sentarme? Siempre quise participar en esta pelea. Pensé que sería divertido ganar el cinturón. Y pensé que podría entender mejor a mi padre. Pero entonces te uniste a la competencia. Y además te metiste con ese abomatón. Y luego me mentiste. Actuaste raro todo el día. ¿Tiene algo que ver con el reino humano? No, bueno, está bien. No hablo de esto porque es algo que sucedió hace mucho tiempo y ya no es un problema, pero... hoy es el aniversario de la muerte de mi padre. Eso no es una excusa para lo que hice. Como dije, pasó hace mucho tiempo. Así que... no quería hablar de eso. Ups, tengo piernas de gelatina. Te alcanzaré. No conozco los rituales del reino humano, pero buscaremos flores y haremos algo aquí.